Show your interest. Take us to that reality where we'll be able to take the posture of worshiping you in spirit and in truth. Help us to forget about ourselves and concentrate on you and worship you. Yes, We Jesus. thank you for the word of revelation Thank you, Father. you've just spoken to us. Thank you, Bless these Jesus. our worshipers. Thank you, Lord. Bless the church Thank you, in the Jesus. mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Inzima le. Sitting down there, uma ngibona wonke lama-disturbances enzekayo. When you lift up the level, the enemy also tries to lift up the level. U-Andy Crouch uthi in one of the songs, somebody said, when God starts the revival, enemy starts the revival. Yeah. I think it's in the physical, so it is also in the supernatural. Today, for the first time in this church, on a normal Sunday service, the government said a prayer of Canada. Did you notice it? The prayer. That's why the big of these logistic disturbances there and then, position over God is taking us to the next level. Amen. Sinemishini emisha laphiyana emuva. And we want to thank God for that. Oh, yeah, we are. We are back online and we are fully online. I just want to say, may the Lord bless Lomzalwane Otizem. Let us take the media to the next level. That's why kuyiloku esiyiko namhlanje. And sikwazi ukuthi and sibonga uNkulunkulu ukuthi i-technology yethu iyahamba ne-spiritual level sethu. Did you hear the praise? Nina bazalwane, or khona ongaboni umahluko, kuyafana nasemhleni. We pray that may the Lord open your eyes. Amen. So ke bathandekayo, we thank God. Wow. Ngime phezu kwe-carpet namuhla. What's happening? Asishayeleni uNkulunkulu izandla. When people start owning the church, that's what happens. Amen. Kuningi siyokhuluma ngako. Babu uMaseko, I can't wait for the AGM. Hey, ziningi izinto uNkulunkulu asenzele zona. Enhle ke inhliziyo yami ngime la, yona ithi look what the Lord has done. Amen. So ke bathandekayo, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizoqhubeka ke. I want us today to talk about walking, living and walking in the vision in 2025. Amen. Walking and living in the vision. Amen. Ngifuna sihambe siphile. Ku-vision yethu. Banama abazalwane, sihambe siphile ku-vision yethu and niyakhumbula ukuthi sine-vision. We've got a vision, and that vision, it's aligned with the word of God. So I want ukuthi ngibakhumbuze namhlanje abazalwane sonke ngamunye ngamunye to remember, to remind each other ukuthi where are we going in 2025? Siyazi ivision yala ekhaya, and then uma siyazi ivision yala ekhaya, so that we can know ukuthi siyaphi, sivelaphi. Amen, amen, church. Hallelujah. Enhlizweni yami, there is so much, and my prayer is uNkulunkulu akasisize, uNkulunkulu akasisize as we move on ukuthi kuwo konke esikwenzayo, njengoba siqala kanje, we walk in step with God. IBhayibheli lithi in Proverbs 29 iverse ka18 lithi, "Where there is no vision, people perish." Nina bakithi, where there is no vision, ithini mama u Hayi, kulunga. Amen. Amen. Kekho mbono khona abantu bayadlubulunda kepha ogcina umthetho ubusisiwe. Amen. Okay, I just want that first part. Ethi, "Where there is no vision, people perish." If you check on your screen, you'll see that it says, I've taken all the pieces from different versions. La ithi khona, "Where there is no vision," and nasikhuluma ngevision bazalwane, sikhuluma ngombono webandla. Ninami bathandekayo? Yeah, nasikhuluma ngevision, we speak about the picture that the church has about the future. Ninami bakithi? That is the picture, that is the vision. As a church, as we sit here, kunombono wale bandla. Amen. And as we start the new year, it is essential for us as a church to understand the power of our vision. Ninami bakithi? Brasbo, I think you'll have to walk in step with me. Amen. Naye emva kwakho. As we start this new year, Njengoba sicala lona mnyaka 2025, ka-2025, it is essential, bazalwane, kubaluleke kakhulu bazalwane for us as a church ukuthi thina njengebandla to understand the power of our vision qonde amandla wombono wethu and to know that a vision nokwazi ukuthi umbono is not just a good idea, akusinje icebo elihle but it is a God-given direction. Kodwa i-direction enikezwe uNkulunkulu. A vision is a God-given direction. Umbono i-direction esinikezwe uNkulunkulu. And it is for our lives and for the ministry. Umbono ke wempilo yethu nangebandla lonke. Now, wangena nje la ekhaya, Once you get into this house waba ingxenye yalomuzi, and become part of this home, you submit to the vision uyazinikela kulombono and you align your vision umisa umbono wakho uqondise with the vision of the house. Umbono wakulenandlu. I know as we all sit here, Njengoba thina sonke sihleli, each and everyone has got a vision, thina sonke sinombono, but we do not have a vision which is above the vision of the house. Kodwa asinambono ongaphezu kombono. That's why we take our vision Yingakho sithatha imibono yethu and submit to the vision of the house siyinikele kulombono so that we'll walk in step ukuze sihambisane with the vision of the house. Nombono wakulenandlu. Just as God gave vision to his people in the Bible, Kanjalo njengoba uNkulunkulu anikeza umbono ebantwini bakhe eBhayibhelini, He's still giving us vision today usasinikeza nombono nanamhlanje as to guide us and to empower us. Ukusiqondisa nokusipha amandla. And bazalwane, where there is no vision, La kunganambono khona, brethren, exactly as the word says there in the screen, exactly njengoba lisho izwi lapha ku-screen, people perish. Abantu bayabhubha. Number two, they cast off restraint. Kwesibili, they cast off restraint or ba Bahlakazeke. Yeah. They lose direction. Baluza i-direction. They run wild. Bayahamba bagijima asabalale bangabutheki. Because there is no vision. Nambono. So, as a house, Endlu ke we've got a vision. Sinombono. And this vision And lona mbono is bigger. Mkhulu. That's why to the vision of the house, Nje yingakho ke umbono wala ekhaya, to this vision of the house, kulona mbono wala ekhaya, I don't bring another vision angilethi omunye umbono which stands against the vision. Omelana nalona mbono wala. But what I do, Ngikwenzayo, I bring suggestions letha ama-suggestions to how to make this vision to run. Ukuthi lona mbono ungahamba And kanjani. Any vision Noma ngawumuphi ke umbono which is there okhona needs to be shared udinga ukuba usabalalise kumbe usherwe because you and I, ngoba mina nawe we need to share the same vision. kumele sibe nombono Once there are two visions, kwangaba nemibono emibili, it's division. Sokuba i-division, ukuhlukana lokho. So, as the Last Trumpet Ministries, Njengebandla lase Last Trumpet Ministry, we've got a vision. Sinombono. And this vision, Lona mbono, I want you to read it for me. Ngicela ukuba siwufundeni thina. Let's all read the vision. The LTM, solid leading ministry that reaches all and rightly dividing the word of truth. I want you to start with "We are the solid." Don't say "the LTM." Say "I am the solid." Start there. Hey, solid leading ministry that that reaches all the nations and rightly dividing the word of truth. We've got a bit of interference somewhere. Please, let's just address it. Sibandla eliholayo that leads, elifinyelela ezizweni zonke. That reaches all nations. As long as there are no Indians here, As long as kunganabantu bamaNdiya la, as long as there are no coloreds here, kunganama-coloureds la, Sorry, Sbu. And then as long as we don't, no, Mama Maseko, sorry, no Mamu, no Mama Manzini. As long as we don't even have coloreds here, as long as we don't have white people here, we have not fulfilled our vision. Asifezanga umbono wethu. Amen. Amen. So, our vision is to reach all the nations. Ezweni zonke. And not only reaching all the nations, but also Kodwa futhi rightly dividing the word of truth. Izwi That's our desired picture i-picture yethu esiyifisayo leyo of the future. Yelikusasa lethu. Actually, the word vision comes from the word video. Libuya kule gama elithi video. And the word video Lithi video. Is a Latin word, elithi videre, Lithi video. Which means to see. That's why iBhayibheli nalithi where there is no vision, Ingakho iBhayibheli lithi la kunganambono khona, if you cannot see, uma ungeke ungakhona ukubona, you're going to lose direction. Uzolahlekelwa i-direction. Actually, the revelation of a vision Isambulo-ke sombono is so deep in the Bible. Sijulile kakhulu ezwini. That's why among most miracles that Jesus did, Yingakho imibono imibonakaliso eminingi uJesu ayenzile, the one which he did more than all the others Zonke lezi was to open the eyes of the people. Open the eyes of my eyes, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of I, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you. See you lifted up. Shining the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, "Holy, holy, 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 holy." I want to see you. Seningangijoyina, I want to see you. I want to see. I want to see. Amen. Amen. So the vision opens the other eyes of your heart. Vula lawo amehlo wakho. That's why Paul, when he speaks to the Ephesians, Yingakho uPawula bakhuluma kwabase he says, "I never stop praying for you. I know you are doing well in the Lord. I know you are very committed. Nikele ka But my prayer is that the eyes of your heart ngqondo yenu may be enlightened. The eyes of your heart." So when we speak of a vision, Khuluma ngombono we speak about the opening of your eyes so that we can see. So, bathandekayo, the vision is built up or founded upon the mission. Wakhelwe phezu kwemission. And our mission says, Ke imission yethu we seek to find the lost. Sifuna ukuthola lapho Can we read it? I think you can see it now. The LTM aims to accomplish the above vision through vigorous gospel and social outreach ministry. Okay, we're all going to read now. Or senze kanjani, sibanikeze ngegroup. Okay. Asiqale ngale group le. Ake sifundeni just thina sodwa. The LTM aims to accomplish the above vision through vigorous gospel and social outreach ministries. And then what are we going to do? Existing members, warning them about the second coming of the Lord Jesus Christ. This is a pregnant statement, bazalwane. Statement lesi bazalwane sikhulelwe kakhulu. To seek the lost. Funa What is the theme here this year? Ithini ingqikithi yethu ya this year yakulo nyaka? To seek To seek and and to save the lost. That's our theme. Itheme yethu. And as we move on, that theme, Leyo theme leyo you can see that is part of our mission. Mission. What is a mission actually? The mission is the purpose. The mission is what you do every day to accomplish your vision. And as we move to the vision at the same time, what is the last one? To create? To create projects to support the gospel outreach ministries and empower communities in its jurisdiction of operation. Right. Number one, Okokuqala, to reach all the nations, sifinyelele ezizweni zonke. we need to seek the lost, Kumele sithole abalahlekileyo, the unchurched. abangayi ebandleni, abangakhonzi. Izolo nje, yesterday, Izolo Some of our brethren, they went to Pretoria. They were going to bury somebody bebagcwaba othile who had no church. obekanganabandla. And I'm sure that they preach the gospel there. Nginesiqiniseko sokuthi balishumayela ivangeli leli. That's what we are called for. Sibizelwe lokho, bazalwane. And also, when you say to edify the existing members, Gwalisa lamalunga esikhona. To edify is to build. In the word edification Edification or edify, ukwakha. Means to build. The word edify, the word ukwakha. Or legama eli okwakha. That's why here we say, and to edify the existing members. Sithi ukwakha. Whenever we stand here, we are edifying the church. The word edify, it comes from the Greek word which says oikodomio. Oikodomio means a frame, a structure. Structure. So whenever we edify the church, we are oikodomio the church. We are putting a structure, we are putting a frame into your faith. Because faith, if your faith does not have a structure, there is a lot of things that are being spoken out there. And if they find you without a structure, people who say uJesu uthi will sweep you because Ngoba you don't have a structure. Are you with me, bazalwane? Amen. That's why part of our vision, our mission, Ingakho ingxenye yemishini yethu is that when you come across people ukuthi uzawudibana nabantu who say there is no hell, and then say, no, Thi cha, the word says lithi izwi there is a pit of hell. And that's where God is going to send all who are disobeying Him. There is a popular teaching these days Yiso ehambayo lamalanga where they talk, they say that Jesus is no more coming, something like that. I don't know whether you've heard about that. And if you don't know your scriptures or you don't have oikodomio in your doctrine, you'll be swept. Uzoba swept or uzoshanelwa. And let me tell you, bazalwane, Tshele ke, brethren, just 10% of poison i-10% ye-poison in good food, ekudleni okuhle okumnandi it can kill you. And most of the deception inkohliso which captures abazalwane, it's that people come with a little bit of truth and it is covered by a lot of deception. Eningi. That's why the Bible says the brethren in Berea, Yingakho lithi iBhayibheli abazalwane baseBerea they were noble. Bebabahle kakhulu. Because they listened to Paul preaching. Ngoba bamlalela uPaul eshumayela. And after hearing him preach, Zwile eshumayela they received the word gladly. Belizwi ngentokozo. And then they went home. They searched the scriptures to see whether is that true. Because if you don't, you'll be a child of God onomoya wobungoma. With evil spirits. Because you fail to discern the word of spirituality. You cannot define the word spirituality. Ngoba awukhonanga ukuhlola kumbe nokuchaza legama elithi spirituality. So we're here to edify the church Size-ke ukuzokwakha ibandla and to warn them about the second coming of Christ. Sibili kukaKristu. Now, let's talk about the importance of a vision. Sikhulume ngombono. The importance of a vision. Go with me to Habakkuk chapter 2. Siya encwadini kaHabakuk chapter 2. Already we have it there on the screen. Where it says, "Then the Lord replied, 'Write down the vision and make it plain on the tablets, so that he who reads it may read and run. For the vision is for an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and it will not delay.'" Muphe umama. Amen. Yeka ngale ndlela, bathandekayo, Habakuk 2. Ngizoqala la ku-2. Uthi uJehova wamphendula wathi, "Ulobe umbono, uqophe esibhebheni ukuba kufundwe kalula, ngokuba umbono ungowesikhathi esimisiweyo, uphuthuma ekupheleni, ukhohlisa noma ulibala, ulinde, ngokuba uyakufika nokufika, awuyikwephuza." Amen. The vision is for an appointed time. Umbono ke wesikhathi ubekelwe isikhathi esithile. Are you with me, beloved? Amen. The vision is for the appointed time. Wesikhathi esimisiweyo. And the vision, Umbono when it comes, as I said, fika sishilo it talks of the end, of the desired end. Sisifethu And you, as a child of God, njengomntwana you need to understand udinga ukuthi the vision is taking you to a specific place uyisa endaweni ethile at a specific time. ngesikhathi esithile. And if you miss that, I'm going to read it in Ndebele, okay? Funda ngesiNdebele, yes. When I read it in Ndebele, it reads like this. USomnini wangiphendula wathi, "Tlola isambulwesi phasi, sibonakale emqebethweni ukuze sifundeke kalula. Ngambala isambulo siza kuzaliseka ngesikhathi esifaneleko. Isambulo sikhuluma ngesiphetho, angeke savuka simamala, ngeke savuka." The vision will never prove false. Umbono angekhe wavuka Hallelujah. The vision we have as a church njengebandla is to reach the nations. That's why if we can just sit here and please each other sani and not prepare each other sani to go out there and reach out to the other people exactly as they reached out to us. Bona nabo. Because that person who's sitting next to you is here today because somebody reached out to that person. Somebody say, "Reach out." Reach. Look at the person next to you and say with an attitude, "Reach out." Man, say it with an attitude. Say, "Reach out." Amen. Bazalwane, that's what we are called for. To reach out. And that's the vision of this church. And you can imagine, Bazalwane, bheka ke traveling to a destination without a GPS uya or a map. GPS ngeke kukusize. You might have good intentions, Kungenzeka uney'nhloso ezikahle but you won't reach your destination. Awufinyelela la uya khona. Similarly, Okufanayo ke a church without a vision nebandla khona will miss its calling bizo lwalo and lose the sight of its mission. Mission yayo. You remember I said we spoke about our vision Khumbula sikhulumile ke ngombono wethu and we spoke about our mission. And as a church, kumele i-mission yethu. Actually, as from now, Mamdlovu, ngicela ukuthi endaweni uthisha uJehova umelusi wami. If the Lord is our shepherd. I want us to say our mission, our vision. Sisho mission. When we finish, those guys at the back, our media team, Media team siqeda at the end of the service, inkonzo don't post which is Psalm 23. Ningabheki ke uPsalms 23 eskrinini. Put in our vision. Cela nibeke ivision yethu. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, thank you. Thank you for those three hands. I think they've got the vision. And bazalwane, for as the church this year, Njengebandla kulona mnyaka, we need to be clear on where we're going. Sifuna ukuthi sibe clear kube sibone kahle la siya khona. Angisho sinayo theme. We have a theme for this year. It's part of the vision and it's showing us the direction. Ye-vision yethu futhi isikhomba iba umhlahlandlela. And central to our theme, bazalwane, is outreach, Finye kwe-outreach. is discipleship, Kwenza abafundi and community engagement. And noku-engage nomphakathi. Amen. Amen. Let's push for that. Ake sichubeke siye phambili ngalokho. And our vision, bazalwane, Umbono wethu, brethren, must take us step by step. Kumele sithathe step. Amen. Amen. So as we move to the next slide, Sichubekela phambili. How do we develop our vision? Siyidevelophe kube siyenze kanjani na umbono wethu? We develop our vision by committing whatever we do to the Lord. Siwenze ke lo mbono wethu ngokunikela konke esikwenzayo kuJehova. That's why our vision, Yingakho umbono wethu, never mind how beautiful it can be, noma ungaba muhle kangakanani, if it is not founded uma ungamiselwanga and undergirded wasekelwa by prayer umkhuleko and reflection, nokureflect, it will not go any far. Zindla awungeke uye ndawo. That's why we need to be a prayerful church. Yingakho sidinga kuba ibandla elikhulekayo. We need to be a prayerful church. Sidinga kuba ibandla God has given us a direction for 2025. Jehova usinikeze i-direction ka-2025. And we must know that whatever we start with, it must start with seeking God. Kumele icale ngokufuna uJehova. And then it must end up with actionable steps Ngezindlela kube singazenza to seek and to save the lost. zokufuna nokusindisa. Because that's what God has given us. Ngoba ilokhu uJehova sinikeze. Sisemunye, bazalwane. Amen. So we need time to pray. Sidinga ukwenza isikhathi sokukhuleka. We need to take time to pray this year. Sidinga ukukhuleka impela. Today we're on day number 14. Siku usuku lwe-14, 14. And here in church, La ebandleni, we've made a commitment senze i-commitment that every Monday, Wednesday, as we are here, ukuthi Monday and Wednesday njengoba and Friday, we are going to hold to have the Holy Communion sidlo to seal. Ukufeza ukuphetha. I like it to seal in isiNdebele. NgesiNdebele ukuseal or to seal. Ukutsitsa. Ukutsitsa, niyakwazi ukutsitsa. Angikhumbula angikhulumi ngokukhuphula. Ukukhuphula ukuthatha ubulongwe ubugcobise kusala ku rough lapha, yeah, ukukhuphula lokho, right? Bese ukutsitsa is to take a smooth stone and then you run it on top of the until nina nikwazi ukukhuluma, yiyo lento eniyishoyo. So when we have the Holy Communion, kusho ukuthi nawuzilile, when you are fasting, uyakhuphula. Yes, you are hopefully. Uyakhuphula, yeah. But when you take the Holy Communion, Sisidlo. After ukhuphulile, After you pulled, iyatsitsa. Sitsa ke ma, you are sealing it. Angazi bangizwa, abazalwane, uma when you have just khuphuled only, Khuphulile nje kuphela. When it rains, Imvula ina. It takes away what you've already done. Sekusebenzile. But when you tsitsa, So when you are sealing it, when the rain comes, it just flows on top. Abakangizwa. Hallelujah. Tell the one who's next to you, ungagcini ngokukhuphula. Don't just Tsitsa. Kumele utsitse. Or ithi hambe iza la enkonzweni sizotsitsa. Come back to church so we can seal. Amen. Amen. And we seal with the Holy Communion. Ngesidlo senkosi. And what is the role of the congregation Yini ke ilona indima ye-congregation kumbe ibandla in the vision? Kulona mbono? If you read in the book of Corinthians, chapter 1, I'm sorry, First Corinthians chapter 12, Encwadini kwabaseKorinte yokuqala sahluko 12, read up to 14, Mama. Sifunda kuze kuyofika kuverse 14. Amen. Fundeka ngale ndlela. Iziphiwo zikamoya ezahlukeneyo nokuphathwa kwazo. Kepha maqondana neziphiwo zokomoya angithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi. Niyazi ukuthi nisengabezizwe nabalekela kuzo izithombe ezizimungulu nakubo nakuba niholwa naholwa kanjalo. Ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho muntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu futhi akukho muntu. Ngicela, maybe let's go to 14, sorry. Amen. Ifundeka ngale ndlela number 14 bathandekayo. Ngokuba umzimba awusiso isitho sinye kodwa eziningi. Amen. 15. Uma unyawo luthi lokhu ngingesiso isandla angisikho okomzimba nokho luyikho okomzimba. Noma indlebe ithi lokhu ngingesilo iso angisikho okomzimba nokho iyikho okomzimba. Uma umzimba wonke ubuyiso ukuzwa ngabe kuphi na? Uma wonke ubungukuzwa ukunuka ngabe kuphi na? Kepha kaloku uNkulunkulu umisile izitho zonke yileso naleso emzimbeni ngokuthanda kwakhe. Njeke umzimba awukakhiwa ngesitho esisodwa kodwana ngezitho eziningi. Nange inyawo lingathi njengombana ngingasiso isandla nje mina angisingewomzimba. Ngalokho angeze kwalenza inyawo bona lingabi ingcenye yomzimba. Namba kithi. Yes. Bheko seceleni sawubona nyawo. Sawubona nyawo. Uyingxenye yalomzimba. You are part of this body. Awusiyisandla. You're not a hand. Mara nyawo. Nyawo. Ithi sawubona lihlo. Awusiyindlebe. Sidlebe. Mara uyingxenye yalomzimba. Kodwa nangaye indlebe ingathi njengambana ngingasilo ilihlo angisingewomzimba. Ngalokho angeze kwayenza indlebe bona ingabi ingcenye yomzimba. Nakuba umzimba bowungaba lilihlo bowuzokuba kuphi umuzwa wokuzwa na? And nangabe umzimba wonke bowungaba yindlebe bowuzaba kuphi umuzwa wokunukelela na? Kodwa uZimu uhlele izitho zomzimba ngasinye ngasinye zaba ngendlela afuna bona zibe ngayo. I want you to look at the person next to you. Ngicela ubheke lo muntu uhleli duze kwakho. Look at that person Mbheke loyo muntu. And choose a part of the body which, when you look at that person, you see him or her as. I didn't say it. Now, angifuni ukuqala impi. Look at the person. What do you see? Ulo. Let me tell you something. God looks at us as we all sit here. Usibheke nje. Thina sonke la. He says, Athi, Umkhulu Mlawutsi loya, Mkhulu Mlawutsi, does he know uyazi na that is the eye of this church? Ukuthi yena uyilihlo laleli bandla? And every day Nsuku zonke mihla he comes to this church, kuleli bandla. He closes his eyes. Vala amehlo. God is not going to ask you, "Why didn't you become Matonsi?" Indaba Oh. Sbu, Yes, Bishop. God, Jehova, when you go and stand before him, uma ngiyokuma phambi kwakhe, he won't ask you and say, "Sbu, why didn't you become Ntuli?" Na He'll say, "Sbu, uthi Sbu, why didn't you become Sbu?" awuSbu. And you'll say, "I became Sbu." Sengithi ngibe nguye uSbu. And you'll say, "I missed you." Athi Because I missed you. Oh, angikubonanga. Simply because I went to the church, Yini? The body of Christ, Mzimba kaKristu. And you were supposed to be the foot. Bokumele ube yinyawo. You were not there. Bongekho lapho. You were supposed to be the toes Kumele ube ubhontsi to break the church misa ibandla so that it will not slip. Kuze lingasheleli. But my church Ibandla slipped lishelelile. While you were there. Abakangizwa labazalwane. Do you know what you are in the church? Ukuthi uyini na ebandleni? Do you know how important you are in this church? Kubaluleke kangakanani kuleli bandla? So, bazalwane, we need to take time this year. Sidinga ukuthatha isikhathi le kulo nyaka. Actually, we need this year. Ukuthi kulona mnyaka We need to find ourselves. Sidinga ukuzithola. Amen. Amen. Find yourself. Amen. Amen. You don't need to move out of this church and go somewhere and find yourself. Phuma kuleli bandla. Your problem is not out there. Inkinga Your problem is here, inside you. Find yourself. The Bible says in the book of Luke, chapter 4, Jesus went uJesu into the temple in Nazareth. They gave him a book of Isaiah. He opened and he started reading. And when he read, the Bible says, wayebhekile he read that the Spirit of the Lord is upon me. ukuthi phezulu For he has anointed me and appointed me ugcobile wangimisela to preach the gospel to the poor, to open the blind. Vula amehlo. He read that scripture. After reading the scripture, it didn't say, Akazange athi "Yeah, this scripture says lo mbhalo uthi the Spirit of the Lord is upon you." moya kaNkulunkulu phezu kwenu. He said, "Today, Namhlanje as I'm standing here, this scripture lona mbhalo has been fulfilled through me. May the scripture be fulfilled through you. May the scripture be fulfilled in you. May the scripture be fulfilled in you." Stop being selfish. Stop being self centered. It's not about you, it's about what you are in the body of Christ. The scripture, you need to find yourself. Thole. Jesus found himself. Jesu Jesus found himself. Jesu wazithola. Find yourself in our vision. Zithole nawe embonweni. Find yourself in the body of Christ. That is the role of the congregation. Yebandla leyo. That you find yourself. Ukuthi wena uzithole. Nina bakithi, Amen. you know when you read in the book of Nehemiah chapter 3, 3 Nehemiah in his time, ngesikhathi sakhe uNehemiah he's the one who got the vision nguye owathola lona to repeat the wall. ukwakha the walls. But what happened? Kodwa Na? The effort of rebuilding the walls was a collective effort. Bokuyi-effort kumbe bokuwamandla wabo bonke. Nobody stood up and said, "I'll see ukuthi bophelelaphi." Kuze owema wagoqa izandla. Bathanda ukuqala izinto ezizobahlula. They just think No, finish. Nothing was very big for Nehemiah. Beyinkulu kakhulu for uNehemiah leya. But if you read in chapter 3, Kodwa uma ufunda ku-chapter you'll find that everyone, wonke umuntu from the priests, kusukela kumpriest the merchants, kube kuma-merchants even the families. Day. There is somewhere where they say, Kunala ithi khona umndeni othile decided to build this part of the wall. Another family decided to do this in the wall. Say, do something do something in the wall of this vision. All of this vision. Bazalwane, the success of our vision, it depends on every member's involvement. Each and every one of us involvement. Amen. Amen. And vision is a long-term focus, Bazalwane. So umbono ke bazalwane is a long term focus. And when we say it's a long-term focus, you remember Abraham. He was given a vision Kwanikezwa ukubona of becoming the father of many nations. kuba ubaba wezizwe eziningi. But he had to wait more than 20 years. For 20 years. He had to wait of more than 20 years. Actually, 25 years. Because the vision is a long-term focus. Ubheke isikhathi eside esizayo. That's why the Bible in the book of Hebrews chapter 12, Hebrews 12 ithi, it let us run with patience ake sigijimeni ukubekezela the race that is marked out for us, umjaho fixing our eyes on Jesus, esibheke kuKristu Jesu the author and the finisher. Sinomphelelisi, Somebody say the author the author and the finisher and the finisher of my faith. Of my faith. So, bazalwane, vision This vision it requires a long-term commitment. Idinga ukuthi kube thina sizinikele isikhathi eside. I laughed. One pastor came to me. Omunye umfundisi uze kimi. He is not very, he is a bit new, like Witbank. Usesemusha la eWitbank. And he says to me, uthi kimi, "Hey, Mfundisi, mfundisi, our church in Boksburg, yazi ibandla lethu eBoksburg it took us 5 years. Lisithethe 5 years. Anani nizoqeda, Mfundisi." Finish, mfundisi. I wanted to tell him that we are now moving 10 years. Bengifuna ukutshela ukuthi 10 years manje. And he said, "Awungapheli amandla." Wathi, "Don't give 5 years. Years." But one Thursday, I had gone to Secunda with a number of some men from the church. Ngelinye ilanga ngahamba namadoda wakuleli bandla saya eSecunda. Bishop Sono was preaching. Umfundisi uSono, Bishop Sono bekashumayela. He was teaching about perseverance Bekafundisa ngokubekezela in the vision. Embonweni. That beautiful place Lela leya ndawo enhle kakhulu in Pimville, esePimville it took them 18 years. Siyakuthatha 18 years ukuyakha. You've reached a stage where you start something Ufika ku-stage la bawuqala khona ukuthile where even people move away. La abantu bahamba bakushiya khona. When I heard about the passing on of Umkhulu Umchayisi, Uma ngizwe ngokushona komkhulu uMchayisi, what made me cry more than anything, okungenze ngakhala ukudlula yonke into, because I cried small. Ngoba ngikhalile impela. And even I thought about you. And ngaca You remember the last time we went to visit him? Yes. We were talking and he said, "Oh, nguwe Sibusiso," because he could no more see. He said, "Nguwe Sibusiso." That always hits me. He knew what he was part of a family. Bekayingxenye yalona mndeni. And we are family. And siyilowo mndeni lowo. That's why I felt bad Ingakho ngizwe kubuhlungu kakhulu that I should have visited him more. Ukuthi bekumele ngabe ngimvakashela. Actually, in the morning, I was telling Abu Baba Ekuseni bengitshela ubaba that I'm angry at myself ukuthi ngike ngazithukuthelela that I allowed the spirit of being a coward ukuthi ngivumele loya moya wokwesaba to dictate to me. Ukuthi ungenzise. Because I was visiting Umkhulu. Ngoba bengimvakashele. But when I saw him in that pain, Kodwa uma ngimbona kuloba buhlungu, I would want to go. Bengifuna ukuya. But look, I will pray where I am. Kodwa ngikhuleke la ngikhona khona. And bekajabula na ufikile. Yes, exactly. But you could see that he was in a pain. Kodwa ngibona ukuthi usebuhlungwini impela. Actually, he reminded me of the message I once shared, Uzomlayeza into engasho ngishumayela. the pain of trusting. Themba. Where you trust that God is a healer even when you are not healed. La uthemba khona ukuthi Jehova uyaphilisa noma ungaphilanga wena. So, why am I saying this, Bazalwane? Yindaba ngisho lokhu ke brethren. I'm saying this that we as the family, Ngisho lokhu ukuze thina njengebandla njengomndeni if my brother is in trouble, so am I. sisenkingeni kanjalo nami ngisenkingeni. And sometimes, And kwesinye isikhathi some of the things we are fighting for, ezinye zezinto esizilwayo some will achieve in our lifetime. Ezinye sizuza kulena mpilo esiphila manje. But I'm glad that he's going to move out of this church. Kodwa ngithokozile ukuthi uyophuma kuleli bandla. He built this church. Walakha. I always tell this story Hlala ngisho that there was a time when it was just this building. Isikhathi kwi-building lena kuphela. Yeah, it was just the, and then we were going to put in a cable. Besizofaka i-cable. Labo boys bayivale nge concrete. The one that they've covered with a concrete slab. We're going to dig a trench from the street up to here because municipality said, "No, thina soyifaka lapha, nina you dig a trench." We were supposed to dig sigubhe umgodi osuka le. He spoke words, Mkhulu, that day. Day. And I ran with those words. Sasivumelene nabo baba ukuthi ngo-6 sobe sila. We had agreed with men that 6 o'clock will be here. 6 hours here 6 o'clock bengila with ubaba uSibeko nobaba uSibeko nomkhulu uMchayisi. And Mchayisi. And he stood there. Wema lapha. Wathi, "Mfundisi, Mfundisi, sijameleni. Ulinda abantu? Liza kutshona ulinda abantu." The sun will set while you're waiting for people. Ngelethu isondweli. This is church. Thina isondwethu engelethu. This is church. Asigubhe. That day he made me to never count other people Wangenza ngangababali abanye abantu. Unless God touches their heart. Unless uNkulunkulu athi inhliziyo. Ithi Bible, when Saul was going to be put a king, The Bible says inkosi. Ithi the Bible says after he was anointed, Ithi ugcotshiwe. When he left, Uma ehamba, he said, the Bible says he walked away. Shiya. He walked with men and women. Oh, sorry, with men whose hearts Inhliziyo had been touched by God. Jehova. Until somebody's heart Inhliziyo is touched by God, you cannot count on that person. I could count on Umkhulu even when he was sleeping on the bed with his eyes blind. Because I knew that when I greet, he'll say, "Oh, nguwe mfundisi," Mfundisi. even when he could not see me. That's being part of the being a member of the body. Ukuba ilunga lomzimba. Let's close, bazalwane. Ake sivale bazalwane. I want us to go to the take us to the last, yeah. This year, bazalwane, I want us to step forward in faith, Ngokukholwa. With clear vision, bazalwane. Bono uqiye kumbe That is rooted in God's calling. Biselwe ebizweni kaNkulunkulu. Let us seek His guidance. Sifune i-guidance yakhe. There are a lot of things which are planned for this church. We've got teachings. Sinezifundiso. This year, we're going to teach more than preach more. Siyofundisa lo nyaka kunokushumayela kakhulu. I took a decision that our Mondays, Mondays umsombuluko wethu I will teach. Ngizofundisa. And we are going to do it online, Sizofundisa on our social page, kuma-social media pages and even to the brethren who are here. Nakubazalwana. But okusalayo, we want to be the church elifundiswayo. Ngoba ibandla elingafundisekanga. Liyahlupha. Gives such. Uma amakholwa engakafundiswa, If servant, if angeke ubasole you will never rebuke them. Because you've not taught them. So we're going to teach each other, bazalwane. Mina, I'm encouraging you. Ngiyanigqugquzela kakhulu These services which we have, ukuthi lezi nkonzo esibanazo, partake in them. Yiba ingxenye yazo. Go beyond a person. Go beyond a person. Seek Christ. Seek Holy Spirit. And let's run Sigijime with this vision. Nalona. Because this vision, ithe ngesiNdebele, It said ngeze waba mamala. So, as the children of God, njengabantu we've got a vision in this church. Bono kuleli bandla. We've got a vision about those children. We've got vision about abadala bethu. We've got i-vision. Oh, by the way, Umkhulu Shem, he waited until he could become 80. He turned 80 last month, May 23. December. Yeah, 23 December. He was turning 80. Years. So, Baba Mlawuthi uyihlanganise kahle le bhansela yakhe ne. Uyihlanganise kahle. And then he slept in the Lord. Amen. And that's my prayer. That's why we love our old people. Abanye benu labo gogo nibabona sebabogogo. You see there's abogogo manje. 20 years ago when we started the church, they were praying for this church. They were running around for this church. Take the baton from them. That's why I love these old women. That's why I love these old men. Because I know where we started from. And we started with this vision. And we'll continue this vision. And make this vision to be your vision. And as you make it your vision, we are going to go far. Sizokuya. Shall we all stand up? Set sonke ngezinyawo. Father, I want to say to you this morning, Thank you, Jesus. We thank you for the vision you've given us. We thank you for the visionary of this church, our spiritual father, Bob Jele. We thank you for him, that you planted this vision and we caught this vision. Sawubamba lo mbono sagijima nawo. 2025 sifuna ukugijima nalo mbono. Asifuna ukuletha imbono ehlukile. But kunaloko Nkosi, teach us. Teach us, Heavenly Father, to understand the vision you have given us, to reach out all the nations, preaching the gospel and rightly dividing the word of truth. Whenever we stand before your children, help us, Lord, to divinely divide this word of truth. Help us, Lord, to speak as the oracles of God, to speak the heart of God, to speak the mind of God. Singakhuluma izinto eziyokitaza inhliziyo, kepha singasimikisi kuwe. Baba wethu oyingcwele, senze sibe ibandla eliyondliwa imfundiso eziyosimisa ngelinye ilanga phambi kwakho sinesibindi singenamahloni ngoba sikuzwile senza. Bless this church. Bless the families that are represented in this church. Bless abantwana bethu abangekho kule ndawo. Abanye abekho because they are rebelling, abanye abekho because abakufuni, but bless them, Lord. We pray ukuthi while we stand here bangabakho Nkosi, babuyise nabo so that one day they'll come and be here. Baba, sikhulekela abalingani bethu abangekho kule ndawo. Abanye abekho ngezizathu ey'ningi, abanye abekho ngoba bakholwa abakufuni. We pray for the mothers whose husbands are not here. We say, speak on their behalf. Speak on their behalf, Holy Spirit. Akukho okubahlulayo. Baba wethu oyingcwele, families, bring families to this church. Bring families that will be built so that, Heavenly Father, there will be men and women who are fit for the kingdom of God. Father, we pray this morning. Siletha umndeni wakaMthimunye, umkhulu ehambile. We pray, Lord. Sikhulekela ugogo Mthimunye. Siyakhuleka, Nkosi yamakhosi. The pain they've gone through, seeing their dad being not well. Sibonga, Nkosi, ukuthi through all that you kept him, he kept you and you kept him in your mighty hand. Sazoqhubeka nenkonzo yakhona, Nkosi. Sinikela konke kuwe. Siyakwethemba, uNkulunkulu wethu. We stand on your truth. We stand on your word. Bless each and every one of us. Busa abazalwane basazophuma ukuya kamkhulu kuyobeka umthandazo. Busa zonke inkonzo esisazokwenzeka kuze kube phakathi, kuze kufinyelele la siyofihla khona umzimba wakhe. Baba, sinikela konke kuwe in the mighty name of Jesus. Bandla lonke lithi amen. Asisheleni uNkulunkulu izandla.